Kumusta ti panagkitayo ken ni Juancho, Nanang? Dagus a gimmayebkeb ti pungtotko idi makitak, anakko. Diak nagawidan ti riknak ket natungpak. Ania? Gunggonana a. Ngem imbag man ta saannakayo a binales. Saan. Ta ammona a sibabasol kadata. Isu a nagbalin a naamo a kasla karnero. Ania pay ngarud ti dadduma a nagsarsaritaanyo? Imbagak a nagbunga daydi panangikkutna kenka. Nanang? Oh, ket apay nga agsangitka manen? Diak malaktan ti agsangit. Tunggal maipalagip daydi panangilakok iti dayawko ken ni Juancho. Ngem, ania ti reaksionna idi naammoanna nga agdadagsenak? Nalaos ti ragsakna. Ket uray la a napariaw iti uneg ti restaurant a nagkitaanmi. Ania? Ngem kunak a saan nga agragsak. Aglalo ket saannaka met nga asawa. Ken imbagak pay a no maammoan ni Malo ti amin, ket sigurado a dakkel a gulo. La ketdi a, Nanang. Isu a pagtalinaedantayo koma a palimed ti amin. Wen, anak. Ngem mailimedtayo ngata nga agnanayon ti napasamak kadakayo ken ni Juancho? Aglalo ket saanmonto metten a mailemmeng ti idadakkel ti tianmo. Kayatko a makapagsaritakami maipapan iti sikogko. Ta ania ti ibagam kenkuana? Ladingitak. Ngem saanko pay laeng a maibaga kadakayo, Nanang. Ania? Awagak. Ta agkitakami. Saan. Dikan makipagkita pay kenkuana, anakko. Nanang, napateg unay ti ibagak kenkuana. Isu nga awagakto, ta ibagak nga agkitakami. Oh, Juancho. Naragsakka simmangpet a. Sadino ti naggapuam? Ay, dimon damagen. Ti napateg, ket makitam a naragsakak. Ta, ania't pakaragsakam la unay? Saanka man nga unton nga unton? Dakes kadi no maammoak ti pakaragsakam? Panawannak ditoy. Kayatko ti agmaymaysa. Sige. No kasta ti kunam, adaywanka pay laeng. Ket sapay la koma ta mapanunotmon nga ibaga no ania dayta pakaragsakam inton agsubliak ditoy. Ay, agyamanak. Immadayo met laeng. Ay, maysaakton nga ama. Addanto met laengen mangawag kaniak iti daddy. Ti cellphone ko. Hello? Agyamanak ta sinungbatam met laeng ti awagko, Juancho. Papa? Kayatko nga ibaga nga umayak dita balayyo tapno makapaglinnawagta nga agkatugangan. Papa, no aniaman ti susiktayo iti kallabes, ket lipatentayo koman. Kayatmo a sawen, basta lipatek lattan daydi pannakaibaludko, ha? Daydi panangpabaludmo kaniak? Dakayo met laeng ti nangaramid iti nakabaludanyo, Papa. Sinberguensa! Saanyo koma a dadaelen ti kinaragsakko ita nga aldaw, Papa. Sige, bye. Pasensiakayo laengen no iniddepankayo iti cellphone, Papa. Hello, Papa? Talaga nga awan babain ti asawam, iha. Apay manen, Papa? Immawagak ket impakaammok kenkuana nga umayak dita balayyo tapno makapaglinnawagkamin. Ngem inaddepannak ketdin iti cellphone. Ania? Umayak latta dita balayyo, ta kayatko a makapaglinnawagkami. O, sige, urayendakayo, Papa. Sapay la koma ta maawagak ni Juancho. Adda ita. Agringan ti cellphone-na. Hello? Sino daytoy? Dinak kadin maibosesan, Juancho? Ha? Rema? Agyamanak no am-ammonak pay laeng. Ay, siempre. Saankanto a pulos a malipatan, Rema. Aglalo ita ta... Ta ania? Apay a dimo ituloy? Saanen. Ta amangan no agsangitka manen. Ay, wen gayam. Ania kadi ti ibagam? Ta apay nga inawagannak? Immawagak ta kayatko nga agkitata. Ania? Mailiwka kadi? Isu a kayatmo nga agkitata? Ayupka? Bastos? Agdamdamagak laeng. Dika koma agpungtot. Apay? Apay ngamin a kayatmo agkitata? Gapu ta adda napateg nga ibagak kenka. Ammokon, agdadagsenka, ta naibaga kaniak ni nanangmo idi nagkitakami. Ayup. Napalalo ti ragsakko idi naammoak a nagbunga daytoy napasamak kadata, Rema. Maysaakton nga ama. Ngata? Ania ti kayatmo a sawen? Isu nga immawagak, ta kayatko nga agkitata. Ken pagsaritaanta ti maipapan iti sikogko. Sige. Umayak no sadino man ti kayatmo a pagkitaanta. Ibagam laeng no kaano. Inton malem, ken kayatko nga idiay igid ti baybay ti pagkitaanta, Juancho. Agsangokami met laengen iti awanan bain a manugangko. Agingga ita, diak pay laeng nailiwliwag ti nalaus a bainko kadagiti tao gapu iti pannakabaludko. Diak koma nabalud ken naibabain a kasdiay no saan a nagipulong daydiay a Juancho kadagiti pulis. Paspasak pay ti agpataray tapno makadanonak a dagus idiay balay da Juancho. Oh, papanam, Juancho? Adda meetingko. Asino ti ka-meetingmo? Kua. No asino man ti ka-meetingmo, i-cancelmo pay laeng. Agturongen ditoy balay ni Papa. Agsaritakayo kano iti nalapat. Ladingitak, ngem saan a mabalin nga i-cancelko ti meetingko. Ania? Apay ketdin a saan a mabalin? Wenno, talaga a mabutengka a sumango ken ni Papa? Saanko a kabuteng. Ngem ketdi, napateg ti tao a kasinnarakko a ka-meeting. Asino ngamin dayta a ka-meetingmo? Dimon damagen. Sige, nakon. Napanen. Oy, Juancho! Juancho! Kunak met a saanka a pumanaw! Agsublika! Sinberguensa! Talaga a pagpungpungtotendak ti awanan bain nga asawam. Ha, imbagak la ngaruden nga umayak ditoy balayyo tapno aglinnawagkami. Ha, ngem pimmanaw ketdin. Adda kano ka-meetingna, Papa. Isu a saankon nga ingawid. Napatpateg kadi daydiay a meeting? Ngem ti panagrinnisotmi tapno maurnosen ti susik kadakami a dua. Papa. Wenno likliklikanak ti asawam? Ha, mabuteng daydiay ta adda basolna kaniak. Diak la ammo, Papa, ngem kunana met a saannakayo a kabuteng. Ta kunana pay nga, uray no... Oh, ania ti imbagana? Oh, kua, saanen, Papa. Amangan no ad-adda nga agpungtotkayo. Ibagam, Malo! Ibagam! Ket dikay aglaaw a. Maikontra kadi manen kaniak ti imbagana? Kua, kunana a saan a mabuteng no uray agpinnataykayo kano. Pues, tuktukkulek ti tultulangna apaman nga agkitakami. Ania? Saan, Papa. Diak kayat nga kasta ti aramidenyo. Amangan no dakayo pay ti madangran. Ah, addaka met gayam ditoyen. Kunak no siak ti umun-una a sumangpet ditoy. Itayak pay laeng ditoy. Ania ngamin ti pagsaritaanta? Ti maipapan iti sikogko. Dimo pakadanagan. Itedko amin a kasapulam. Ayupka! Ne. Apay nga agpungtotka? Dimo kadi nagustuan ti imbagak? Isu a kiniddawko ti panagkitata ita. Tapno maibagak kenka ti planok maipapan iti sikogko. Ania ti planom? Kayatko a paregreg. Ania? Saan, Rema. Please, dimo paregreg ti anakko. Ammom nga awan anakmi iti asawak. Ket kayatko unay ti maaddaan iti anak. Mangted laeng iti dakkel a gulo no ipasngayko ti putotmo. Saan, Rema. Dinto mapasamak ti pagbutbutngam. Saanto ngata a maammuan ti asawam ti maipapan iti panangliputmo kenkuana? Saanto. Ulitek, diak kayat a paregregmo. Siak ti rumbeng nga agdesision, ta siak ti kangrunaan a masaknan iti daytoy. Please, saanmo a paregreg, Rema. Basta, paregregko daytoy, Juancho. Agpakpakaasiak kenka. No kasapulan nga agparintumengak iti sangoanam, tapno biagem laeng ti anakta, aramidek. Ania? Maaramidmo ti agparintumeng gapu laeng iti sikogko? Wen, aramidek amin a kayatmo. Basta saanmo a paregreg. Kayatko laeng nga ibaga kenka ti planok. Saan. Dimo aramiden. Agpakpakaasiak unay kenka. Agparintumengak. Tapno dimo laeng paregreg ti anakko. Nagparintumengka nga agpayso iti sangoanak? Maasianka koma iti anakko. Dimo paregreg. Dakkel a basol iti Dios no aramidem ti kasta. Ania? Maibagam ita a dakkel a basol ti aramidek? Ngem dimo met naibaga idi a dakkel a basol iti Dios ti panangliputmo iti asawam. Pakawanennak no nagbalinak a narukop, Rema. Saan a siak ti pagpakpakawanam. Agawidkan. Ket agpakawanka iti asawam. Saan. Diak kayat nga ibaga iti asawak. Ammom kadi a kalpasan nga inlakok kenka ti dayawko, ket dandaniak nagpakamatay. Ania? Ngem gapu ta napatpateg unay kaniak ni Nanang, ket saanko met laeng a naaramid. Ngem ita, maaramidko nga iparegreg ti sikogko. Saan. Dimo aramiden dayta. Ken ulitek, pakawanennak koma no nakabasolak ti pananggatangko iti inlakom a dayawmo. Talaga a saankon a mauray ni Juancho, iha. Isu a baliwakto laengen ti umay. Papa, lipatenyo koma ti susikyo iti asawak. Diak pulos malipatan, iha. Ta naibabainak kadagiti gagayyem ken am-ammok. Sige, agsubliakto. Ken saankonto nga ipakada ti yaayko. Ha? Tapno mariputkonton ti asawam. Sige. Dakayo ti makaammo, Papa. Di asawam ti bagbagaam, ta bareng no isunto ti umay idiay balay, ket agpakawan kaniak, ta bareng mapakawanko. Sige. Bay-anyo, Papa. Bagbagaakto inton sumangpet. Sige. Rema, anak, sipud itay simmangpetka, ket dika pay nagsardeng a sangit a sangit. Ania ngamin ti nagsaritaanyo ken ni Juancho? Imbagak a paregregko ti sikogko, Nanang. Ania? Dios mio, dakkel a basol ti pampanunotem nga aramiden, anakko. Wen a, ngem dakkel a gulo ti parnuayen daytoy no saanko a paregreg. Iti pannakabukel dayta, ket saan laeng a ni Juancho ti nagbittot. Sika ti nangnangruna. Ta sika ti mismo a nangilako ti dayawmo kenkuana. Ania ngarud ti rumbeng nga aramidek, Nanang? Saan a masulbar ti biddut babaen iti sabali pay a biddut, anak. Ken laglagipem, dakkel a basol ti mangkettel iti biag. Wen a, ngem anianto laengen ti sawen kaniak dagiti kaarrubatayo, dagiti am-ammok ken gagayyemko no maammoanda a nagsikogak a balasang? Uray ta nagayatam, anakko. Apay a dika nagpanunot sakbay nga inlakom ta dayawmo, anakko? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Apay nga itaka la a sumangpet? Gapu ta saan la a maymaysa a tao ti kinamitingko. Ammom kadi a nabayagnaka nga inur-uray ni Papa? Addanto latta sabali a panagsaritami. Ta nairana met nga adda kinamitingko. Talaga kadi nga adda kinamitingmo? Wenno, addan sabali nga ar-aramidem? Ania ti kayatmo a sawen? Pagat-atapannak kadi iti saan a nasayaat, Malo? Balbalaaganka, Juancho. Dinak lipliputan. Ta oras a matakuatak nga adda babaim, patayenka. Ania? Diak Diak kayat nga daka inagawko iti ayatmo, Juancho. Isu a dinak koma lukuen. Diosko, pakawanendak koma iti panangibagak a paregregko ti sikogko. Ken agyamanak, ta nalawlawagan met laeng ti panunotko babaen kadagiti pammagbaga ni Nanang kaniak. Diosko, tarabayandak koma ngarud a mangipasngay ken mangpadakkelto toy mayanakko nga anakko. Saandak koma a paypay-an, Diosko. Agyamanak no nalawlawagan met laeng ti panunotmo, anakko, ket saanmon a gandaten a paregreg ti sikogmo. Gapu ta agpayso ti kunayo, Nanang, a dakkel a basol no paregregko ti sikogko. Ikarik a kaduanakto a mangpadakkel iti apokok, anakko. Saan a data ti mangpadakkel, Nanang. Ania ti kayatmo a sawen? Gapu ta apaman a maipasngaykonto ti anakko, ipaamponko. Ania? Ay, saan. Diak kayat a kanayonto a makitkitak ti bunga ti panagbiddutko. Isu nga apaman a maipasngayko, ipaamponko, Nanang. Rambakakon ti panagbalinkonton nga ama. Nalaus a ragsakko iti pannakaammok a nagbunga daytoy panangilako ni Rema iti dayawna kaniak. Addanton anakko. Juancho. Ni Malo. Arak manen ta sangsanguem. Ken apay a nakalawlawa ta rungiitmo? Kasla nakaragragsakka nga agmaymaysa. Kua, adda la ngamin nalagipko a nakakatkatawa. Isu a diak malapdan ti panagkatawak. Ania ngamin ti nalagipmo? Saanmon nga ammoen. Ibagam koma met a, ta bareng maragsakanak met. Apay aya a nagdagullitka? Ala, adaywannak pay laeng. Ibusek laeng daytoy stateside nga arak. Awan pay pakaay-aywan kenka. Sige, ditaka man laeng. Ay, agyamanak. Inadaywannak met laengen. Ti cellphone ko. Agriring. Asino met ngata daytoy umaw-awag? Hello? Agyamanak, ta sinungbatam ti awagko, Juancho. Ha? Ay, Nana Cedes? Adda importante unay nga ibagak kenka. Pakaseknan ti sikog ti anakko. Ay, apay, Nana? Ipilitna kadi latta a paregreg? Ay, pangaasiyo, Nana. Balakadanyo koma. Saannan a paregreg ti anakyo. Ania? Oh, thanks God. Agyamanak no nalawlawagan met laeng ti panunotna. Ngem adda sabali a planona kalpasan a maipasngaynanto ti anakyo. Ania ti planona? Kayatna kano nga ipaampon. Ania? Wen, kayatna nga ipataraken iti sabali a tao ti ipasngaynanto nga anakyo. Ta dinan kayat a makitkita ti bunga ti nagbiddutanna. Pues, no ipaamponna met laeng, sikaminton ti mangampon, Nana. Ania? Amponem ti bukodmo nga anak, Juancho? Wen, Nana. Amponenmi. Uray, ta nabayagen nga idardarirag kaniak ti asawak a mangamponkami. Ala wen, nasaysayaat a dakayo la ngaruden iti mangampon. Ngem masapul nga agtalinaed koma a palimed a sika ti ama ti amponanyonto a maladaga. Tapno natalged ti anakko, ket saanto a riribuken ti asawam. Ania? Inawaganyo ni Juancho ket imbagayo kenkuana a saankon a paregreg ti sikogko? Wen, anak, ket napalalo ti ragsakna. Ken naibagak pay kenkuana ti tarigagaymo a mangipaamponto iti anakyo. Ket aniat' kunana, Nanang? Kunana nga isudanto laengen nga agasawa ti mangampon. Ania? Mayatka kadi, anakko? No isu ti pagsayaatan ti anakko, wen a, itedko iti amana, Nanang. Wen, anak, maymayat nga isuda nga agasawa ti mangampon. Ta sigurado a napintasto ti masakbayanna. Wen, Nanang, ngem masapul nga agtalinaedto latta a palimed a ni Juancho ti ama ti ubing. Isu ti imbagak, anak, ket kuna ni Juancho a salimetmetenna ti palimedyo a dua. Agyamanak no kasta, Nanang. Ket sapay la koma, ta iti panaglabas dagiti aldaw, ket in-inutto met la nga agluni ti sugat a naipaay iti barukonko. Oh, dakkelen ti amponyo ken ni Juancho, iha. Wen, Papa. Ta iti umay a panaglulukat ti klase, sumrekton. Agadalton. Ngem, awan kadi ti madmadlawmo iti ubing? Adda ngarud, Papa. Ania ti madmadlawmo baet ti panagdakkelna? Kasla agkakaingasda iti asawak. Agpayso ta kunam. Kasta met lang ti panagkitak tunggal mingmingak ti pakabuklan ti amponyo. Masmasdawak ngarud, Papa, no apay a kasla agkakaingas da Juancho ken ti amponmi. Adda agay-ay-ayam iti panunotko. Ngem amangan no isu manen ti pakasabidongan ti panunotmo no ibagak. Ania dayta, Papa? Saanmon nga ammuen pay. Please, Papa. Ibagayo koma met tapno ammok. Sige. Ibagak. Ngem labdam koma ti riknam nga agpungtot. Ta daytoy ibagak ket atap laeng. Ania ti atapyo, Papa? Saan ngata a putot met laeng ti asawam ti amponyo? Ania? Kaing-ingas unay ti amponyo ti asawam. Mapatayko ni Juancho no mapaneknekak a liniputannak, Papa. Dimo ibagbaga ti atapko iti ubing. Nasaysayaat a kaemem ti bibigmo. Palutpotek ti asawak apaman a sumangpet. Saan. Dimo aramiden dayta. Ania ngarud ti aramidek tapno malawlawagan dayta nga atapyo, Papa? Nalimed a padi-in-itismo. Ket urayem no ania ti resulta. Itay pay a pagsinsinnublatek a mingmingmingan ti ladawan ti amponmi ken ti asawak, talaga nga agkakaingasta. Oh my God! Agpayso ngata ti atap ni Papa a liniputannak ti asawak. Malu? Ni Juancho. Umay ditoy ayanko. Oh. Apay nga ig-iggamam ta nakakuadro a ladawan ti amponta, honey? Kua, pinunasak laeng. Kasta kadi? Wen gayam. Adda kiddaw kaniak ti anakta. Ania dayta? Mapankami kano gumatang kadagiti kaykayatna nga ay-ayam. Ken agpagatang pay iti kabarbaro a badona. Ala, mapankayo latta ngarud ag-shopping no kasta ti kiddawna. Oh, dika sumurot? Saanen. Adda met papanak. O, sige. Ala, rubbuatamto ngarud ti anakta, ta mapankaminton. Kumusta ngatan ti anakko? Kayatko koma a makita ngem mabainak nga agpakita kada Malu ken Juancho. Rema, anak. Ay, kunakto pay nga addaka manen ditoy sirok ti akasia. No kastoy a nakaladladingitak, ditoy ti ayuyangko, Nanang. Apay manen a masmasnaayanka? Kailiwko ti anakko, Nanang. Kayatko a makita. Anak, impaamponmo ti anakmo. Ket saan a mabalin nga inka bisitaen kadagiti nangipaamponam. Oh, apay nga agsangitka manen? Gapu ta nangutobko ti panagbiddutko, Nanang. Ania? Agbabbabawiak iti panangipaamponko kenkuana. Uray ta ti met amana ti nangipaamponam. Ngem, Kasano no matakuatanto ni Malo a pudno nga anak ni Juancho ti inamponda, Nanang? Amangan no ranggasannanto ti anakmi. Saan ngata met. Ta mabalin a simmagepsepen iti kinataona ti pammategna iti anakyo. Madantanakanak, Nanang. Ania ti mapasamak no maammuan ni Malo ti kinapudno a kinatao ti anakko nga inamponda? Ania, Nanang? Apay nga immawagka, iha? Papa, umaykayo koma, darasenyo. Ipa-DNA tayo ti naalak a sample kada JR ken ti asawak. Awan kadi dita ti asawam? Awanda ken ni JR, Papa. Napanda nag-shopping. Mayat ngarud no kasta. Nawayata a mapan iti randata a papan. Malmaldayka manen, anak. Gapu ta mail-iliwak unayen iti anakko, Nanang. Anak, saan koma nga isu lattan ti pampanunotem. Ad-adda a lumdaangka no dimo iwaksi iti panunotmo ti anakmo. Kayatko idi nga asitgan ken arakupen ti anakko idi nakitak, Nanang. Saanko met a maaramid. Anak, liklikam koman a sika ti makaibaga iti pudno. Amangan no tinto anakyo ti pagikaruenna. Iha, addan resulta. Dinagasko itay aggapuak iti opisina. Ket ania ti resulta, Papa? Adtoy, basaem. Positive? Agama da Juancho ken JR? Saan? Liniputannaka nga agpayso ti asawam. Saan? Saan a mabalin daytoy, Papa? Ayupka. Diak la impagarup a liniputannak gayam. Sumardengka! Ania ti ibagbagam a lipliputanka? Dika nagindidebo, Juancho. Ammokon ti palimed maipapan iti kinatao ti JR nga inamponta. Ania? Ammokon a sika ti amana! Saan! Dinak bakel! Ibbatannak, Malo! Ibbatannak! Induronnak, ayupka! Mangliliputka! Patayenka! Sige! Patayennak! Itayak ti bagik! No isu ti ammom a pakaugasan ti nadagsen a nagbasolak kenka. Ngem ammom kadi nga awan ti nabukel a relasionmi ken ni Rema? Wen, ni Rema ti ina ni JR. Ania? Ni Rema? No awan ti relasionyo ken ni Rema, kasano a nagsikog? Ha? Kasano? Denggem, ta ipalawagko no aniat napasamak. Ania? Naaramid ni Rema ti kasta? Wen, inlako ni Rema ti bagina kaniak. Tapno masalbarna laeng ti biag idi ti inana nga adda idiay ospital. Ayupka. Mananggundawayka. Wen, akuak. Ginundawayak ti kinamarigrigat ni Rema. Dakkel a basol ti naaramidak. Isu met ti pannakaitao ti maysa a biag a nangted kaniak ti ragsak. Ayupka. Pakawanennak. Ken saanmo koma a guraen ni JR. Siak laengen ti guraem. Siak laengen ti ilunodmo. Saan nga ti anakko. Diak ammo. Diak ammo no ania ti ibagak. Pakawanennak koma, honey. Aminek. Nagbasolak. Ngem taoak laeng. Taoak laeng a maitebbang iti basol. Ngem no dinak mapakawan, ket alaek ti anakko, ket umadayokami. Ania? Wen, umadayokami, Malo. Diak kayat a maisina kaniak ti anakko. Saan! Dimo aramiden kaniak ti kasta. Dimo iyadayo ni JR kaniak. Ta manipud idi addan iti sidongta, imbilangko nga anakko, impategko iti awan kaartapna a pammateg a kasla nagtaud met laeng kaniak. Agyamanak, Malu. Agyamanak no mapakawannak met laeng gapu iti anakko. Wen, ay-ayatenka met, Juancho. Dayta ti gapuna a diak kayat a sumapulka iti sabali nga uray awan anakta. Pakawanenka gapu ken ni JR nga ibilangko metten nga anakko. Agyamanak, Malu. Agyamanak unay. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.